يا الله يا بديع بلغ لنا جميع يا الله يا بديع بلغ لنا جميع يا خير معطي محمد خير المرسلين نور المصطفى وأعمالنا في أعمالهم ومقاصدنا بمقاصدهم بسر النبي وآل النبي بسر سورة الفاتحة. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. أن يتعلم تعليم التذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله والرضا وقربه وتوبه ورضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. واجبات الحج: الإحرام من الميقات والمبيت بمزدلفة ليلة النحر والمبيت ليلة التشريق بمنى والرمي وطواف الوداع الإحرام من الميقات. Alhamdulillah, marilah kita sama-sama memperbaharui niat kita beriktikaf di dalam masjid yang mudah-mudahan kita sama-sama dirahmati oleh Allah, sama-sama segala dosa kita diampuni oleh Allah, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah. Nawaina an na'takifa fi hadzal masjid muddat iqamatina fi sunnatan lillahi ta'ala. Wajibatul hajj. Kita masuk kepada pembahasan tentang segala kewajiban orang yang berhaji. Wajibatul hajj. Kalau semalam kita membahas rukun, kita rukun ada 5. Sekarang wajibatul hajj. Yang pertama al-ihramu minal miqat. Beihramnya seseorang masuk daripada haji minal miqat, daripada miqat, tempat yang sudah ditunjuk oleh Rasulullah, sudah ditentukan oleh Rasulullah, miqat ngarannya. Yang kedua mabit Muzdalifah lailatan nahri, bermalam di Muzdalifah malam hari raya, lailatan nahri lailatul idul adha, malam hari raya idul adha. Wal mabit layali tasyrik Mina, dan bermalam
di malam hari tasyrik 11, 12, 13 di bulan Dzulhijjah tasyrik bimina di Mina. Warramyu melempar jumratul aqabah. Wa tawaful wada', dan yang terakhir tawaf wada'. Jadi ada 6. Ihram minal miqat, mabit di Muzdalifah, mabit di Mina, ar-ramyu, tawaful wada'. Apa sebutingnya? La ilah. Wajib. Kalau dari kita rukun ada 5, kalau yang wajibatul haji ada 6. Wajibatul haji ada 6. Ramyu dijadikan sidin 2. Ramyu itu jamaratul aqabah, wa ramyu jamaratil thalath ayyam tasyrik. Yang pertama al-ihramu minal miqat. Masuknya seseorang yang hendak berhaji atau hendak berumrah daripada miqat. Ay iqa'ul ihram fil miqatil makani, yaitu iqa' terjadinya ihram itu, terlaksananya ihram itu fil miqatil makani, di tempat miqat pengambilan ihram jar kita, al makani yang sudah ditentukan oleh Rasulullah. Jadi miqat itu ada 2 miqat ini, ada miqat zamani, ada miqat makani. Amun miqat zamani jar kita waktu, apabila waktu nang boleh gasan orang berihram, baik itu haji atau umrah. Amun makani tempat, artinya di mana tempat gasan kita berihram. Pertama miqat masalah pengambilan, masalah waktu dulu. Amun orang berhaji bolehlah ini berihram di bulan Rajab atau di bulan Muharram atau berihram di bulan Sya'ban. Kada sah karena jadi kita musim haji Syawal, Dzulqa'dah, wa 10 min Dzulhijjah. Jadi seandainya orang berihram di bulan Ramadan, kada sah ihramnya. Kenapa? Karena lain waktunya berhaji. Itu untuk haji. Amun orang tadi berumrah bebas, kapan aja boleh, apabila aja boleh, selama inya lagi kada sibuk lawan haji. Artinya orang ni kada berhaji, boleh hajinya berihram. Tetapi amun inya sibuk, lahatan sibuk berhaji, hendak masuk lawan umrah, kada boleh. Tentungkan dulu hajinya. Atau lahatan berhaji hendak dirubahnya hajinya tadi menjadi umrah, kada boleh. Tapi sebaliknya boleh. Amun orang tadi berumrah timbul hendak berhaji, boleh. Jadi amunnya berumrah kapan aja boleh waktunya, selama inya kada sibuk lawan amalan haji. Artinya orang kada berhaji. Amun waktu haji ya kita semalam Syawal, Dzulqa'dah, wa 10 min Dzulhijjah. Bulan Syawal, bulan Dzulqa'dah, dan 10 hari daripada Dzulhijjah. Itu waktu. Adapun makan, miqatul makan, tempat nang kita kada boleh melewatinya. Artinya bila kita hendak berhaji, hendak berumrah, hendak masuk Mekah, lewat situ berihramnya. Seandainya yang panggurujar mulai rumah, bolehlah, boleh. Mulai dalam pesawat, mulai di Jakarta, bolehlah, boleh. Tetapi bilanya kita sudah melewati, ini misalkan tempat kita berihram, misalkan kalau orang Indonesia biasanya di Bir Ali, Dhul Hulaifah di Madinah, kurang lebih 9 kilo, 9 pal dari Madinah. Ini tempatnya di sini. Sebelum ia masuk hendak berhaji atau berumrah, ini sudah mengambil di sini niat ihram. Seandainya ia lewat pang, kada boleh. Bayar dam kena. Bayar dam. Amun mulai dari rumah berihram sudahnya, bolehlah, boleh. Ujar para ulama mana bagusnya berihram mulai miqat kah nang ditentukan Rasulullah atau mulai rumah kan? Jadi ada ulama yang berpendapat nang berihram itu nang bagusnya mulai miqat karena ini sudah ditunjuk Rasulullah.
Ya Rasulullah, dari arah sini di sini, dari arah sini di sini, dari arah sini di sini. Jadi para ulama sudah itu yang paling bagus, karena itu Rasulullah langsung yang menunjuk. Dari nasikum pulang kada bagusnya mulai rumah. Kenapa? Karena lebih uyuh, lebih lapah. Artinya buai kalau orang ini sudah masuk ihram, sudah berniat haji atau umrah, mulai rumahnya apa? Segala perbuatan amalan yang kada dibolehkan haji harus dihindarinya. Contohnya lalakian kada boleh bertutup kepala, berarti mulai rumah kada boleh bertutup kepala. Walaupun kada sampai di miqat, tetapi ini sudah berihram. Contohnya lagi, kada boleh memakai apa ngarannya, haruman. Kada boleh berhubungan suami istri. Kada boleh, yang segala perbuatan yang kada dibolehkan di haji apabila sudah memulai ihram, maka sudah mulai. Arti ihram itu masuk daripada ibadah, kayak kita sembahyang. Bila sudah Allahu Akbar, kada boleh lagi makan, minum, berpandir, kada boleh lagi. Ini sudah masuk. Bila sudah takbir, apa garan takbir? Yuharrim ma kana halalan qablaha. Arti takbir ini mengharamkan sesuatu yang asalnya halal kesan kita. Berpandir boleh, makan minum boleh, berhubungan suami istri boleh sebelum takbir. Ketika kita takbir Allahu Akbar, maka kada boleh. Walaupun ibadah kita nih, gawian kita ini sunnah, sembahyang sunnah umpamanya. Allahu Akbar, bunyi HP, teng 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 teng, angkat HP. Ya Allah liman hamid, boleh lah, nanti boleh. Nanti boleh. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Dengar kabukai pang, Allahu Akbar. Nanti boleh. Karena ini sudah masuk di dalam ibadah. Sudah masuk. Asalnya nang halal, asalnya boleh aja. Menjadi haram sebab apa? Sebab takbir tadi. Apabila pulang halalnya, bilainya salam. Kayak orang bahaji tadi, apabila boleh mendatangi istrinya, apabila boleh berpakaian menutup anunya atau bebinyan menutup muhanya, menutup kedua tangannya, apabila boleh, bilainya sudah tahallul, keluar daripada amal haji. Jadi para ulama nang saikung bagus di miqat, nang saikung bagus mulai rumah. Karena bicara Rasulullah wa inna laka minal ajri ala qadri nasabik. Wa inna laka minal ajri ala qadri nasabik. Dan sesungguhnya balasan yang kita dapatkan, pahala yang kita dapatkan sesuai uyuh yang kita rasakan. Ajar orang atau ala qadri ta'ab, balasan imbalan sesuai uyuhnya kita. Siapa kita uyuh, itu balasannya. Wa ma'nal ihram min al-miqat, dan arti daripada ihram daripada miqat tadi apa? Iqa'ul ihram, terjadinya ihram itu fil miqat, di miqat itu qabla mujawazati, sebelum kita melewatinya. Al-Madinatul Munawwarah min Dzulhijjah Syam wa Misr al-Maghrib min Juhfah. Di tempat-tempat yang sudah ditunjuk Rasulullah, ya Rasulullah dan ahli situ atau orang yang datang dari situ. Contohnya daripada ahli Madinah, Madinatul Munawwarah min Dzulhijjah, dan biasanya orang Indonesia datangnya dari Madinah. Jadi di situ mikatnya. Orang Syam, Mesir dan Maghrib, Maroko di mana? Juhfah. Tempat ngarannya Juhfah. Dari orang Yaman, Yalamlam, ngaran tempatnya. Tempat yang sudah tahu, sudah ma'ruf, terkenal. Al-ihram min al-miqat.
Contohnya orang masuk ke Mekah tetapi tujuannya kada beribadah, tujuannya berdagang. Dari mana miqatnya? Masuk ke Mekah tujuannya kada berdagang, tujuannya kada beribadah, kada berhaji, kada umrah, tujuannya berdagang atau ziarah atau silaturahmi, ini lagi keluarga. Sekalinya di perjalanan sudah di dekat Mekah timbul hendak berhaji atau hendak berumrah. Kenapa? Maka miqatnya atau umrahnya sama kayak orang Mekah. Sama kayak orang Mekah. Hukumnya sama kayak orang Mekah. Aman orang tadi Pak hendak berhaji atau berumrah, mulai miqat tadi, sekalinya kada ingat, terlewati. Apa hukumnya? Yalzamuhu ruju' ila al-miqat wa illa fa'alaihi dam. Wajibnya kembali ke tempat miqat tadi. Wajib kembali. Amun kada boleh bayar dam kena. Dam. Miqat. Wal mabit bi Muzdalifah lailatan nahri, dan bermalam di Muzdalifah lailatan nahri. Lailatul Idul Adha. Ba'dal wuquf di Arafah. Jadi sudah wukuf di Arafah langsung menuju Muzdalifah. Wa yahsul, dan dapat, ini arti wukuf tadi, arti mabit tadi, walau bilahdah minan nisfil akhir min lailatul nahri wa hiya lailatul ashr min Dzulhijjah. Ketikanya wukuf di Arafah, habis itu langsung ke Muzdalifah. Dapat, bahasa kita tuh cukup gasan inya menggugurkan kewajibannya walaupun inya setumat di Muzdalifah ini. Arti bermalam itu adanya inya di situ walaupun setumat. Jadi kada harus guring, kada arti bermalam tadi. Tetapi syaratnya harus sudah lewat pertengahan terakhir malam hari raya tuh, malam ke-10, jam setengah malam terakhir. Jadi umpamanya dari habis maghrib sudah adanya sampai jam 11 boleh, kada sah, kada pas waktunya, karena harus pertengahan terakhir walaupun setumat adanya di situ. Wal mabit Muzdalifah. Wal mabit layali tasyrik bi Mina. Ayam tasyrik hari ke-11, 12, 13 di Mina. Wa yadkhul waqtuha min ghurub asy-syamsi ila tulu'il fajri wal wajib fiha ay yabita mu'dhamul lail ay akthar min nisfi. Masuk waktunya ini bermalam di Mina nih, daripada tenggelamnya matahari. Ghurub asy-syamsi, tenggelam matahari, ila tulu'il fajri, sampai terbitnya matahari. Dan yang wajib al-yabita mu'dhamul lail, inya bermalam ada di situ di Mina nih. Mu'dhamul lail akthar min nisfi, artinya jika kita tuh 2/3 malam, lebih dari setengah. Jika ibaratkan malam tuh 6 jam, berarti harus ada berapa? Harus ada 4 jam di situ, harus lebih banyak. Mu'dhamul lail aktsarul lail. Warramiu, dan melempar jamratul aqabah. Jamratul aqabah, jamratul salat ayyam tasyrik. Wa tawaful wada', dan yang terakhir tawaf wada', tawaf perpisahan. Bagi orang yang hendak meninggalkan Makkah, bila arada al-khuruj min Makkah musafiran masafata qasrin mutlaqan aw ila waqtin ma in kana qariban sawan kana hajan aw la. Ujar para ulama, tawaf wada' ini
khusus bagi orang nang berhaji atau berumrah ketikanya hendak menyelesaikan apa ngarannya ibadahnya terakhir tawaful wada, tawaf perpisahan di Ka'bah. Jadi nang seperti Imam Ghazali atau Imam lain jadi sidin kada tentu kada khusus kesan orang haji atau umrah, siapa aja nang hendak meninggalkan Mekah, hendak tulak masafatul qasr, artinya masafah nang boleh jamak qasar, makanya harus tawaf wada, tawaf perpisahan, wajib hukumnya. Jadi ada 6 tadi wajib haji. Wa ammas sunan, dan adapun sunnah-sunnahnya haji, fakullu ma siwal arkan wal wajibat, maka setiap nang bukan lain, bahasa kita lain daripada rukun, daripada wajib, maka itu sunnah. Sunnah. Faman taraka ruknan, barang siapa meninggalkan rukun haji nih, baik itu ingat, artinya sengaja atau kada sengaja, kada ingat, apa lam yusihha hajju, kada sah hajinya. Wala umratuh, atau umrahnya kada sah karena rukun. Wala yahillu min ihramihi hatta ya'tiya bih, dan inya kada lepas, kada keluar daripada ihramnya sampai inya menggawinya, sampai inya mengerjakannya. Amunnya kawa digawi di tahun itu, misalkan hari ke-9 orang wukuf di Arafah, inya umpamanya itu guring enggak, apakah kada sempat atau inya kada ingat wukuf di Arafah, takut diganti nih. Sedangkan wukuf di Arafah kan hari 9, berarti tahun kena pulang. Kayak apa? Tahallal bitawafin wa sa'yin wa halqin, inya keluar aja daripada amal haji itu dengan tawaf, sa'i, dan halak mencukur. Tetapi wa yaqdi hajju, inya wajib tahun kena mengqadha hajinya, wajib. Ya, mun orang Mekah lah, orang Indonesia berapa tahun hadang pulang. Insyaallah kali itu Jepang, kalau orang Indonesia mun sawat tinggal ka tali warban ya kalau lah. Mahadang sudah berpuluhan tahun, sekalinya diingat wukuf di Arafah, innalillah. Ya Allah, meninggal sawat ka mahadangi. La ilaha illallah. Pokoknya kada sah hajinya sampai nya menggawi rukun tadi. Wala yajburuhu dam wala ghairu, dan kada bakal, kada kawa ditutup lawan dam wa ghairu, dan kafarat selainnya kada kawa, harus digawi, kada kawa ditutup. Wa thalathatun minal arkan, dan 3 rukun, 3 macam daripada rukun, la tafutuhu ma dama hayyan, kada lepas, kada hilang selama ini hidup. Napa? Wahiyat tawaf, wa sa'i wal halq, bercukur. Rukun yang 3 ini, artinya apabila aja nak menggawi, kata kaidah misi waktu, itu untuk rukun. Wa man taraka syai'an minal wajibat, adapun orang yang meninggalkan wajib, sahha hajju, hajinya sah saja, tetapi lazimahu dam, wajib bayar dam. 1, wa alaihi ithim in lam yu'dar, dan inya berdosa apabila inya apa ngarannya kada lain orang yang dimaafu, lain orang yang berhalangan. Contohnya kayak orang yang tadi beihram tadi, kada mulai miqat beihramnya sudah di dalam, kada ingat, boleh aja, cuman harus bayar dam. Amunnya meninggalkan rukun kada sah hajinya, amun meninggalkan wajib
sah hajinya tapi harus bayar dam. Amun meninggalkan sunnah bang, wa man taraka syai'an minas sunan, dan barang siapa yang meninggalkan sunnah, fala syai'a alaih. Syai'a alaih itu kada apa-apa, kada berdosa bahasa kita. Sah aja hajinya, bujur aja hajinya. Walakin tafutuhul fadilah, tetapi jar sidin tafutuhul fadilah, inya luput lapas lawan ngarannya keutamaan. Karena sunnah itu nang menghiasi. Jar kita semalam orang nang membangun rumah, kan di sana ada bahasanya rukun, nang wajib, ada nang bahasanya situ nang utama, nang lebih utama, nang perlu, nang lebih perlu. Rumah kayak itu kalau tak antara dinding lawan atap, umpamanya nih pian nih kada diisi rumah, silai umpamanya kada diisi rumah, ngaran umpamanya leh sarai. Lalu kau membangun ada bisi tanah, membangun sudah lantai terbangun, habis itu ada dua pilihan aja. Amun kada mau ulah dinding, masang atap. Kira-kira mendulukan dinding ke atap kah? Jelas sudah nyatai atap. Ya kalau toh dinding kada perlu kah? Perlu. Kada penting kah? Penting. Cuman kada ada duitnya. Kenapa nang didulukan? Atap. Atap. Atap ada, dinding ada, lawang ada, jendela ada, sudah ada aja sudah nih, bagus saja. Kadidawisi di rumah, kadidawisi. Mana pulang jar pembakal kampung nih, kada boleh membuang kotoran di sungai. Apa arahnya nih? BAB atau nang kami ada boleh. Bila ketahuan denda 500 juta. Umpamanya dasar bujur ada pulang nang mengawasi orang-orangnya di kampung nih. Pokoknya bilanya ketahuan ditangkap. Pian kada bisi WC di rumah. Ayo. Mau ulah WC kah? Menukar kulkas TV kah? Bakame banunya apa enggak ya Pak Guru? Kada juga belajar. Ulun bilanya kada TV kaya kulkas ni asa ngalih bener di rumah nih. Pian membuang kotoran bang, barang ay gura di plastik kah, pakai popok aja. Ada pintar. Ya kalau ada nang utama, ada nang lebih utama, ada nang perlu, ada nang lebih perlu. Nang mana nang di situ nang rukun, kada boleh ditinggalkan, harus ada. Apa nang harus ada? Tanah. Harus ada. Kalau toh kita bangun rumah, bangun di mana tanah orang? Harus ada tanah dahulu. Habis itu bang, fondasi, lantai, rukun, tiang-tiang rukun, wajib, atap, dinding, wajib. Artinya mungkin ada aja tuh orang diisi rumah kada diisi atap, ada aja mungkin diisi rumah kada diisi dinding, yang mungkin ada aja. Sunnah tadi bang, tadi nang menghiasi rumah kita tadi becat, ada terasnya, ada kursi, itu sunnah nang membagusi rumah. Membagusi rumah. Becat rumahnya, ya kalau bagus catnya warna-warni, belawang kada rumahnya. Ya Allah, ini pang. Jadi orang nang kada diisi kayak ini, nang kada diisi, kada paham, kada bisa membedakan nang mana nang wajib, nang mana nang sunnah, nang mana nang rukun, nang mana nang sunnah, nang mana nang perlu, nang mana nang lebih perlu, nang mana utama, nang lebih utama, kada bisa membedakan. Jangankan jadi pemimpin, ini kesan memimpin sendirinya sorangan aja kata kawa. Lagi nak memimpin orang, kepala rumah tangga, kata kawa jadi pemimpin orang kayak ini. Kenapa? Kada bisa memilih. Ada orang bertakun, apa hukumnya guru jar? La ilaha illallah. Main game. Ada kalau game ini nang pakai duit. Kada paham ulun apakah itu bahasa orang kayak judi online kah? Apa kada paham, Allah alam. Intinya pakai duit. Artinya ini isi duit di situ game tuh, kayaknya dimainkannya.
Apa tong artinya? Tahu aja tak bobohan pian. Angka itu tak. Apa hukumnya guru jar? Nukar itu, mengisi game itu, ya kadang-kadang 100.000, 200.000 mengisi tadi. Tapi guru di rumah ada sing barasan. Di rumah ada sing iwakan, apa hukumnya? Ini sama orang di Betakun nih. Orang di Betakun sama guru, apa hukumnya kita mau unjun kada sempat sembahyang. Guru, apa hukumnya kita main bola meninggalkan sembahyang? Ini sama. Seandainya pertanyaan tadi orang sibuk lawan baca Al-Quran sampai tertinggal sembahyang kan masih kurang lebih, karena nang nigawinya ibadah juga nih. Walaupun bahasanya luput, ibadah kan baca Al-Quran kan ibadah, cuman ada nang lebih utama wajib kan gitu. Tetapi nang digawinya ibadah juga, meninggalkan kewajiban masih kurang lebih lah kita sibuk umpamanya murajaah atau kekanakan kah ujian, jadi harus mengulangi pelajarannya, sibuk baca buku, diingat lagi nya bayi maghrib atau isya, lihat lagi timbul Allah Akbar, isya kan sudah majar, kenapa jar kuitan belum maghrib kan nyawa belum aja, karena membaca umpamanya nih masih bagus inya ibadah bahasanya. Halnya main game, Allahu Akbar Allah, nang digawi ini sudah luput, kada kawa disamakan. Nang digawi ini luput, main game luput kalau tak. Guru, apa hukumnya menyumbang ke masjid? Menyumbang gesan meninggi masjid nih. Kami di rumah kada sing barasan, masih mending duit disumbangan ke masjid. Aman duitnya dihabiskan ke game atau dihabiskan ke apa macam-macam nang hal faedahnya, apalagi main judi, itu jelas hukumnya. Mainnya itu aja sudah haram. Pian sandingakan lawan wajib, kayak anak ini wajib kada? Wajib kada tah? Disandingakan lawan yang haram di mana? Banyu kami lawan banyu susu samakanlah. Oh sama pang. Nah, banyu teh lawan banyu susu mana bagusnya? Nah, ini bisa disandingakan. Banyu susu lawan banyu putih mana bagusnya? Banyu putih lawan banyu teh, banyu putih lawan banyu kopi, ini kawan disandingakan karena kedudukannya bahasa kita tuh masih sama-sama kawan diminum, cuman nang ini berasa, nang ini kada berasa, nang ini taralang, ini murah kan kayak itu. Ada yang ini banyu kami lawan banyu susu disandingakan kawalah, kita kawan disamakan. Nah, zaman kita ya kalau aneh, orang nang diisi pikiran kayak ini, artinya apa? Ini sibuk lawan jangankan main game, yang tadi menyumbang masjid atau menyumbang pondok pesantren atau menyumbang madrasah atau menyumbang sekolahan atau menyumbang panti asuhan, sedangkan anak bininya kelaparan di rumah, ya orang kada pintar. Ujar Rasulullah apa? Paling di antara nang sedekah nang paling ganal apa? Sedekah nang kita suapakan, nang kita beri makan keluar kita, anak bini kita. Ujar Rasulullah, wakfi lukuma ahadikum sadaqah, itu Pak. Wajib yo. Artinya setiap nang wajib pasti dapat pahala. Bilanya ditinggalkan berdosa, habis saya kisah. Duit besi 100.000 di rumah ada sing barasan, anak bini belum makan, ditukarakan kaumpan gasan mau unjun, apa hukumnya? Jelas haram, walaupun boleh-boleh aja nukar umpan ini. Cuman sebabnya haram kenapa? Karena ia meninggal kewajiban. Amun sudah gawiannya haram dahulu, haram kalau toh nyegim tuan kalau mengisi saldo, ya kalau kayak itu kalau toh bujur lah guru lah. Kita tahu kapian. Sama aja berarti kita belajar kena guru kita mau sugi. Mengisi saldo, habis itu menang ditambahnya saldo kayak itu kalau judi kalau toh. Judi kalau, kenapa lagi nang jelas-jelas judi dulu sudah. Judi dulu. Kada bisa memilih nang mana nang utama, nang mana lebih utama, nang mana nang sunnah, nang mana wajib. Sembahyang duha 12 rakaat. Sembahyang zuhur kada, pintarlah orang nih. Gilaan orang nih berarti. Ini ada nempaget di urat sarafnya. Sembahyang witir 11 rakaat, maka panjang-panjang pulang. 3 rakaat terakhir itu kayak sama Ramadan, sabihis, kuliah, bisa kada orangnya.
Dan banyak terjadi di kalangan penuntut ilmu nang debat masalah, mencari masalah, bahsul masail bahasanya, bahsul masail, mencari jawaban permasalahan, debat. Umpamanya jika kita tuh apa hukumnya sembahyang di pesawat, sahajakah atau harus diulang lagi kah? Nah, jadi nang ini menyiapkan bahannya, nang ini menyiapkan diadu kena nama nang bujur debat bahasanya. Atau nang biasanya nang terjadi banyu bahasa kita tuh banyu pencairan bang, sudah banyu kotor kayak itu nang diolah, dibersihi sampai jadi air minum bersih, apa hukumnya? Mungkin kita heran kalau di sini karena kita alhamdulillah banyu banyak, tapi untuk daerah Singapura di luar ini terjadi banyu yang sudah dipakai diolah lagi, ini gas minum. Apa hukumnya banyu tadi? Bolehkah dibawa bersuci? Kada bolehkah? Bolehkah diminum? Kadakah? Di debat nih para penuntut ilmu, para ulama, para guru. Karena debat ini termasuk cara nang menguatakan lawan ilmu tadi. Tetapi salah bujur orang nang sibuk lawan berdebat tadi sampai meninggalkan kewajiban. Kenapa? Berdebat dari habis isya sampai jam 3 jam 4 subuh. Habis itu Bang guringan subuhnya Bang. Tidak. Bangunan jam 8 jam 9, subuhnya melayur. Ini terjadi. Syekh Ramadan Al-Buti, Syekh syahid yang mati dibunuh, mati dibom. Syekh Ramadan Al-Buti, Syekh Ramadan Al-Buti. Sini ada ceramah dibom orang Suriah, orang Suriah dibom orang, meninggal Sidin. Waktu Sidin sekolah, kakawanan Sidin sibuk berdebat kayak ini. Sampai meninggalkan kewajiban tadi pada subuh karena kalawasan tadi waktunya berdebat tadi. Jadi jar kakawanan Mama Boy Sidin, bahasa kita, oh Said nyawa kada umpat kah lawan kami berdebat nah Justin kada anda guring. Jadi jar nang kawan nyawa kayak ini aja kada bakal alim, mau nyawa kayak ini aja nih kada bakal alim, biar aja Sidin. Bapak nang kakawanan tadi bilanya berdebat subuhnya melayur. Sidin guring. Nah, bahasa kita tuh mutalaah, murajaah ala kadarnya, guring subuh setiap hari gitu. Masa ke masa, waktu ke waktu, mana kabarnya Sidin jadi ulama besar, terkenal di seluruh penjuru dunia bahasanya. Kakawanan Sidin nang berdebat tadi Bang, mana orang sibuk lawan dunia timbul. Ada nang begawi di mana, ada nang timbul jadi apa. Kenapa? Karena tujuannya lain akhirat. Karena inya kada bisa memilih, kada bisa mengutamakan yang lebih utama. Itu tadi masalahnya. Syekh Said Ramadan Al-Buti. Jadi harus bisa kita memilih yang mana yang utama, yang lebih utama. Gasan diri kita, habis itu betuha-betuha nih, bisi anak, bisi bini, bisi anak, keluarga sudah makin beganal terus tuh. Apa ngarannya nih? Beban tadi atau pikiran kita ini makin meluas. Gasan anak nih, yang mana kita utamakan, yang mana yang kita dudiakan, yang mana kita dudulukan, yang mana kita dudiakan. Bisi duit 100.000, anak-anak masuk sekolah, tas kada diisi, sepatu kada diisi. Ada sepatu harganya 50, ada tas harganya 50. Biar orang sepatu ini biasa aja kada bermerek. Tapi ada nih bermerek 100.000. Biar aja nak ajar, kita nuker nang bermerek aja. Tasnya Pang Bah, pakai plastik nyawa dulu ya. Ada pintar. Ini gasan ringkup keluarga aja nyar. Beganal terus tadi. Jadi RT beganal lagi lingkupnya. Beganal terus.
Jadi presiden, seluruhan yang diurus. Seluruhan yang diurus. Nang mana nang harus diutamakan. La ilaha illallah. Walakin tafutuhul fadilah. Jadi aman orang tadi meninggalkan sunnah haji, sempurna aja hajinya, bujur aja hajinya, cuman kada dapat keutamaan. Ya bahkan jika ibaratkan rumah tadi, berumah aja, batap, berumah kayak orang, cuman hiasan di rumah kan tidak, rumah tadi kada hiasan. Jika ibaratkan papan telah, kada bakatam. Lawan papan bakatam lain kada lain. Papan campuk sirih, kalau campuk sirih kalau ngarannya tegur lah nambah tumpang-tumpang tah. Lawan nang ba anu kayak ini lain kalau tuh lain. Biar pian jadi, tapi bahasa Amsa kayak ini dikira orang papan murahan. Biar papannya murah tapi bagus ba. Wah, curang bah. Orang bener rumah sidin itu papannya murah. Itu bahasanya sunnah. Nang mahias. Kita sembahyang tuh kayak itu juga, namanya nang rukun, namanya nang sunnah. Sembahyang surahnya Yasin. Allahu akbar. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Umpamanya nih kaum jadi imam naik maghrib. Jadi jar nang saikong nyong dengar lah baca Fatihah. Jadi saikong kada ada. Gawil pulang sebelah. Dengar lah aja baca Fatihah. Kalau udah baca Fatihah aja langsung Yasin aja tadi. Berguna lah Yasinnya nih. Ada gunanya. Biar Qur'anan dibacanya. Fatihah kali dibacanya. Baca Fatihah dulu. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Waladdallin. Pamanya nih. Allahu akbar. Kadi bersurah. Baguslah. Sambatan orang kalau tuh dah gitu jar, ampih aja sudah jadi kaum aja. Kaidah apa lalu surah-surah pendek ya. Sah ada sembahyang sidin, saja. Kunut subuh. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Kada hafal sidin. Allahumma ighfir lana. Allahu akbar aja. Allahumma ighfir lana aja doanya. Allahu akbar. Sahlah subuhnya, sah. Jadi sambatan orang kalau tahu kada bagus kalau. Cuman kada masalah. Asal nang wajib kada ditinggalkan, rukun kada ditinggalkan. Rukuknya bujur, i'tidalnya bujur, sujudnya bujur, duduk antara dua sujudnya bujur. Bujur aja tak. Salamnya bujur. La ilaha illallah. Wa yahrum. Nah, ini yang haram-haramnya nih. Dan muharrimatul haji wal umrah. Muharrimatul haji. Perbuatan atau gawian yang diharamkan ketika orang berhaji. Dan kita kau berhaji lah. Jangan dimatikan kita kecuali kita dicatat sebagai orang yang pernah berhaji ke masjid ke Makkahul Mukarramah, berziarah ke kuburnya Rasulullah. Kita kerasaan umur setahun, 2 tahun, 3 tahun, 15, 20, 30 kata kerasaan itu umur. Hari ini tanggal berapa? 27 kan sudah rajaan Jumadil Akhir. 27 28 29 30 masuk Rajab. Syahrul Haram. Bulan Rajab. Ya Rasulullah khamsul layalin la turaddu fihinna da'wah. 5 malam nang mana doa kada ditolak oleh Allah, artinya dikabulkan. Doa apabila orang berdoa di malam ini kada ditolak oleh Allah. Dan kita wajib
meyakini, percaya bahwasanya kita berdoa itu pasti dikabulkan, pasti dikabulkan. Tetapi dengan cara Allah, bukan dengan cara kita. Dengan kehendak Allah, bukan dengan kehendak kita. Waktu yang ditentukan Allah, bukan waktu yang ditentukan kita. Ya Allah, mudahan ulun sugih ya Allah. Kehendak kita tuh bila, wah ini bang, sugih. Kehendak kita, kehendak Allah terserah sidin. Bisa jadi dikabulkan sidin kena sugih bujuran orangnya, bisa jadi doa tadi Allah simpan. Bilanya Allah tadi simpan, nah pikiran kita, doa nang disimpan Allah itu kali dikabulkan. Ini pikiran kita. Ngajar kata kabul doa unda. Jar nang kawan nyoba doa apa gerang. Bu doa mudah-mudahan unda sugih jar. Ini kada sugih-sugih juga unda. Bisa jadi doa tadi Allah simpan. Seandainya Allah buka rahasianya, jar para ulama, niscaya nang orang nang berdoa ini minta seberataan doanya disimpan aja ya Allah, jangan dikabulkan doa Allah. Kenapa Allah simpan di waktu, di hari nang mana pian kita sangat membutuhkan. Jaka bahasa kita tuh pamungkas. Di hari kita hendak benar, butuh benar, nah jar Allah doa ikam. Ya Allah, Allah simpan. Doa itu kita nih berdoa pada hakikatnya itu sudah kabul. Kenapa? Doa ini kan kehendak kita tuh. Ini kita berdoa kehendak kita lah, kada. Allah kalau tuh memang gariskan. Berucapnya pulang kita, ya Allah, mudahan ulun sugih, kehendak kita lah. Ini untung nih kehendak kita lah. Kada kehendak kita, ada Allah nang maatur. Allah juga nang memberi tadi. Allah nang memberi sidin nang menggerakkan kita minta doa. Allah pulang nang menggerakkan kita berucap pulang. Lalu Allah kada mengabulkan. Maka sidin nang memberi. Memberi kita kau berdoa, memberi kita kau meminta. Itu doa. Ya Rasulullah, khamsu layalin, 5 malam. La turaddu fihinna da'wah. Nang mana doa kada ditolak. Ayo. Nang banyak hajat, nang banyak keperluan, minta lawan Allah. Di 5 malam ini. Awwalul lailah min Rajab. Malam pertama di bulan Rajab. Malam pertama di bulan Rajab. Dihitungin. Dilihati kalender. Kayak hendak meminta tanggalnya aja kada tahu. 10 hari sudah, masuk ke sudah Rajab ya. Nah, ya amjak sudah berdoa unda aja. Udah tahu. Tahunnya Januari, Februari, Maret, April itu aja nang tahu. Muharram bang, Muharram, Safar, Ramadan kayo aja. Nah, ada hafal ya Pak? Kada tahu. Harus diintai bahasa kita. Dilihati apabila masuknya malam pertama bulan Rajab. Entah. Awwalul lailah min Rajab. Lailatul nisfi min Sya'ban. Malam 15 bulan Sya'ban. Nisfu Sya'ban di kita. Lailatul Nahri, malam Idul Adha. Lailatul Fitri, malam Idul Fitri, wa Lailatul Jum'ah, dan malam Jumat. Ini setiap minggu. Malam Jumat. Setiap minggu. Dan para ulama di 5 malam ini menganjurkan untuk menghidupkan malamnya. Arti menghidupkan itu menyibukkan diri dengan ibadah. Bangun malam, sembahyang, mengaji, zikir, sholawat di malam itu dengan bentuk ibadah. Kalau kita kata kau bangun malam, paling kurang di 5 malam ini sembahyang maghrib isya berjamaah, sembahyang subuh berjamaah. Jar ulama, barang siapa sembahyang subuh berjamaah, sembahyang isya berjamaah, ini seolah-olah sudah qiyamul lail, bangun malam. Itu paling kurang. Kata kawa menyibukkan diri lawan ibadah, jangan bermaksiat. Jangan melanggar aturan Allah. Amun 5 malam tuh kita kata kau beribadah, kata kau membaca Al-Quran, kata kau sembahyang. Jangan nongkrong nang kaidah-kaidahnya, duduk-dudukan nang kaidah-kaidahnya, nang ujung-ujungnya menyambati orang, menggibah orang. Kita nih kata kau beribadah, jangan situ kita berbuat dosa. Artinya guring lebih bagus. Atau kemanakah berkawanan
nang kaidah-faedahnya tuh jauhi, hindari di malam-malam itu. Dalam satu riwayat, barang siapa menghidupkan 2 malam hari raya Idul Adha, Idul Fitri, Allah hidupkan hatinya di mana hati-hati manusia mati, hatinya hidup. Ini Bu Ai, awak kita perlu lawan ruh. Awak kita nih perlu lawan ruh. Amunnya awak kita kayak ada ruhnya, artinya apa? Jiun dikubur, harus dikubur. Kenapa? Berbau, bisa berbau, bisa jadi bangkai, bisa berbau. Manusia perlu lawan ruh awak kita nih. Amun ruhnya kadida, artinya harus dikubur orang ini. Ruh kita perlu juga lawan ruh. Ini kita nih bisa ruh perlu lawan ruh. Artinya bilanya ruh kita kada bisa ruh, artinya apa? Mati ruh kita. Artinya harus dikubur. Bau bangkai ruhnya. Kayak apa menghidupkannya ruh tadi? Menghidupkan ruh ini lawan ma'rifah, mengenal Allah. Jadi orang tuh kayak apapun sigarnya, kayak apapun sehatnya, kayak apapun nyamannya, kayak apapun sugihnya, kayak apapun tenteramnya, apapun pangkatnya, dimanapun posisinya, amun inya kayak ada ma'rifah lawan Allah, kenapa? Mati orang tuh, mati, bangkai. Makanya fa'ajsaduhum qablal quburi kuburu. Awak-awak bebuhan orang yang kada bisa ma'rifah nih, sebelum masuk kubur itu sudah jadi kubur. Kenapa? Kubur bagi ruhnya. Kubur bagi ruhnya. Kadida nang baik nang keluar. Kenapa kadida nang keluar nang baik? Karena ruhnya tadi gelap, kaida cahaya ma'rifah tadi. Ketika gelap nang keluar nih kegelapan juga. Ketika ruh tadi bangkai nang keluar nih bangkai juga. Lalu ya kada baik nang keluar nih. Gawiannya sebetulnya kada baik. Kenapa? Karena dalamnya kada baik. Fa'ajsaduhum qabla al-qubur kuburu. La ilaha illallah. Jadi amun kada kawa menyibukkan diri lawan ibadah, dah guring. Amun kawa, ya Allah syukur benar. Jar riwayat tuh, Allah hidupkan hatinya di mana hati-hati orang mati. Arti ruhnya hidup. La ilaha illallah. Dan Rasulullah apabila masuk bulan Rajab, di bulan Rajab nih, apa jadi memperbanyak doa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana, ya Allah, ya Rasulullah, barik lana, berkahilah kami Sya'ban di bulan Sya'ban, bariklah Allahumma barik lana fi Rajab di bulan Rajab, wa Sya'ban di bulan Sya'ban, wa balighna, dan sampaikan kami ke bulan Ramadan. Itu diulang-ulang Rasulullah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Wa 'inna 'ala as-siyam wal qiyam wa mujannabatil harami wal atham. La ilaha illallah. Jar Rasulullah, Rajab syahrul istighfar, Sya'ban syahrul salah ala Nabi al-Mukhtar, wa Ramadan syahrul tilawatil Quran. Bulan Rajab bulannya istighfar, bulannya kita minta ampun. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Dan jar kita Sayyidul Istighfar, pimpinan daripada istighfar, Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ini Sayyidul Istighfar.
Kita dianjurkan membaca ini ketika khatib duduk antara dua khutbah. Apa jadi khatib biasanya di akhir khutbah? Yang pertama tuh, aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Nah, kita minta ampun, astaghfirullahalazim, astaghfirullah. Karena khatib menyuruh kita minta istighfar. Doa yang paling bagus, bacaan yang paling bagus tadi sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa 'ala ahdik. Pada hafal guru ajar, catat. Ada bisa guru ajar, cari di Google, ada aja. Sebelum tulah ke masjid, sayyidul istighfar, tulis, keluar aja, bawa di HP. Khatib langsung Allahumma anta baca. Jangan nyaring. Nyaring kita sayangi kaum. Jangan nyaring, baca surah Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Paling 3 kali 4 kali, insyaallah hafal aja kena. Ini terbiasa. Allahumma anta rabbi, ya Allah ya Tuhanku, anta rabbi, pian Tuhan ulun. Pian nih, Tuhan ulun. Paham aja kalau kan arti Tuhan tuh. Nang memiliki diri ulun, bukan harta aja. Diri ulun, waktu, pikiran ulun, geretek hati ulun, ampun pian. Anta rabbi, ya Allah. Pian nang menyelamatkan ulun, pian nang menyulitkan ulun, pian nang menyenangkan ulun, pian juga nang menyedihkan ulun. Anta rabbi, nang mengatur urusan ulun. Anta rabbi, la ilaha illa anta, tidak ada Tuhan selain pian. Banyak di sana Tuhan. Ada nang menjadikan matahari Tuhan, menjadikan sapi Tuhan. Ya, kalau ada macam-macam yang jadi Tuhan nih. Cuman la ilaha illa anta, pian sebuting aja, pian aja Tuhan nang patut disembah, pian aja Tuhan nang bujur-bujur Tuhan. La ilaha illa anta khalaqtani, ya Allah pian ciptakan ulun. Wa ana abduka, dan ulun hamba pian. Wa ala ahdika wa wasdika mastata'tu, ulun atas iman ulun, atas keislaman ulun, mastata'tu, semampu ulun. La ilaha anta khalaqtani wa ana abduka wa a'udzubika min syarri ma sana'tu, ya Allah ulun berlindung kepada pian dari kejahatan apa nang ulun buat. A'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alai, ya Allah abu'u ulun akui, ulun sadar ni'matika, nikmat nang pian berikan terhadap ulun sadar. Biar kita semalam di antara bentuk syukur apa? Sadarnya nikmat itu dari Allah, syukur. Kita sadar abu'u bi ni'matika alayya, ya Allah ini ulun sadar nikmat ini dari pian. Wa abu'u bi dzambi, ya Allah ulun sadar juga dengan dosa-dosa ulun sadar. Ulun banyak salah lawan pian. Abu'u bi dzambi. Abu'u bi dzambi. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa bi dzambi apa? Abu'u bi ni'matika alayya wa bi dzambi faghfirli, ampuni ulun ya Allah. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Pian aja nang kau mampuni dosa, selain pian kayak nang kau. Ini sayyidul istighfar, isinya tuh. Sayyidul istighfar, la ilaha illallah. Memperbanyak istighfar di bulan Rajab. Wa Sya'ban syahrus salah ala Nabi al-Mukhtar, dan bulan Sya'ban bulannya bersalawat kepada Nabi Muhammad. Kenapa? Karena di bulan itu diturunkan ayat perintah untuk kita bersalawat. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Diturunkan di bulan Sya'ban. Innallaha wa malaikatahu. Seberatan ibadah haji, puasa, sembahyang, zakat, seberatan ibadah Rasulullah nang melajari kita. Rasulullah nang melajari kita, dan Rasulullah nang memulai. Kayak apa Rasulullah sembahyang? Ya Rasulullah sallu kama ra'aitumuni usolli. Bukan ikam sembahyang kayak apa aku sembahyang. Melihat Rasulullah sembahyang. Kayak apa Rasulullah puasa. Kayak apa Rasulullah zakat. Kayak apa Rasulullah berhaji. Rasulullah nang memulai. Amun salawat pang, Allah nang memulai. Innallah, Allah, sesungguhnya Allah, wa malaikatahu, dan para malaikat, yusallun, terus menerus. Kalau pang semalam aja, kalau pang kena sekarang, dan seterusnya. Yusallun, fi'il mudhari, terus menerus. Bidawam wal istimrar, terus menerus, kada bepagatan.
yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzi. Sudah Allah nang manggawi, malaikat jo manggawi hanyar ya ayyuhalladzina amanu, orang-orang yang beriman, orang-orang yang mempercayai lawan Allah, orang-orang yang beriman lawan Rasulullah, orang-orang yang mencintai Rasulullah, orang-orang yang beriman, sallu alaihi wa sallimu taslima. Ayo bersalawat salam kepada Rasulullah. Allah yang memulai bulan Sya'ban, bulan Ramadan, bulannya baca Al-Quran. Jadi sadang sudah di bulan Rajab nih, dicari-cari Al-Quran di mana semalam Anda disasapuhi, mana ada debunya. Ya Allah. Jadi kada datang bulan Ramadan kecuali kita sudah siap. Karena jar para ulama, bulan Rajab itu syahruz zar'. Bulan Rajab tuh bulannya menanam. Wa Sya'ban syahrus saqi. Adapun bulan Sya'ban bulannya menyiram. Wa Ramadan syahrul hasad. Adapun bulan Ramadan bulan memanen. Ibaratkan orang berhumah atau orang apa ngarannya kebun tuh. Menanam, menyiram, menjaga telah habis itu memanen. Jangan mengharap manen orang nih. Kudu sabar harap panen. Kenapa? Menanam aja kada lagi. Panen dari mana? Belum bertanam. Insyaallah udah panen ya tahun ini jar. Berapa aja kawan sudah bertanam? Belum panen lagi jar. Entah yang dari mana? Sama kayak orang bahkan aja jar. Di bulan Ramadan aja kita udah makan Al-Quran. Di bulan Ramadan aja kita udah sembahyang. Di bulan Ramadan aja kita udah kan. Kadit pernah dimulai di bulan Rajab. Mulai dulu di bulan Rajab. Hasilnya kita lihat di bulan Ramadan. Karena bulan Ramadan itu lain bulan menanam. Gak artinya kita memulai ibadah kada. Bulan Ramadan kita panen bahasanya. Panen pahala. Menanamnya mulai Rajab. Ashhurul Hurum, bulan-bulan yang dihormati oleh Allah, diagungkan, dimuliakan oleh Allah. Nang mana orang-orang dulu bubuhan jahiliyah nih mengharamkan, kada memperbolehkan berperang di bulan itu. Kada boleh. Bilanya ada peperangan nih, perang. Masuk bulan Rajab, stop. Peh dulu. Apabila pulang, sambung kena Saban kita lajar pertemuan pulang kayak itu. Bilanya masuk bulan haram kada boleh. Yas'alunaka 'anil qitali. Fajar yas'alunaka 'anil syahril haram qitalin fihi. Qul qitalun fihi kabir wa saddun 'an sabilillah wa ikhraju ahlihi akbar minal qatl. Orang-orang kafir Quraisy, orang-orang musyrik bertakun lawan Nabi Muhammad. Boleh kajar berperang di bulan-bulan yang diagungkan oleh Allah. Qul qitalun fihi kabir. Berperang di bulan itu dosa besar. Artinya segala dosa nang digawi di bulan nang digaungkan Allah, dosanya berlipat ganda. Double. Berlipat. Sebaliknya pahala ibadah nang digawi di bulan itu juga berlipat. Sembahyang di bulan itu kada sama lawan sembahyang di bulan biasa. Berpuasa di bulan itu kada sama berpuasa lawan di bulan biasa. Karena apa? Karena itu bulan yang diagungkan Allah. Makanya kita itu harus pintar beribadah, mencari waktu, mencari tempat, dan mencari kawan. Itu harus pintar. Bilanya kawan atau kumpul tiga-tiga ini, waktunya bagus, tempatnya bagus, kawan bagus. Ya Allah, nikmat tuh. Waktunya bulan yang dimuliakan, hari yang diagungkan. Jika ibaratkan malam Jumat, terus pulang di tempatnya di mana? Di masjid. Kawan nih, nang duduk kawan kita pang umpamanya dzurriyyat Rasulullah, Habib, ulama, orang soleh, nang kawan kita duduk nih, ya Allah itu nikmat. Pian itu di surga sebelum pian masuk surga, itu bahasanya. Amun pian malam Jumat, ya kah, menonton bola di stadion, kawan duduk bebinian nang kada sing bajuan, ya Allah, pian itu di neraka sebelum masuk neraka. Itu bahasanya. Harus pintar memilih waktu, tempat, dan kawan. Di mana aja. Harus pintar memilih. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita. Bertemu lawan bulan Ramadan. Kan kata kerasaan kalau tuh. Rasa semalam aja kita nang banjir di sini. Di bulan Ramadan pulang dan kita kebanjiran lagi. Tinggi benar sudah. Alhamdulillah. La ilaha illallah.
Mudah-mudahan umur kita dipanjangkan oleh Allah, hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah, badan kita disehatkan, diberikan afiat, dimurahkan rezeki kita, apa yang kita hajatkan, apa yang kita dambakan dikabulkan dan dilancarkan oleh Allah. Ala hadhihi niyyah wa sallallahu alaihi wa sallam Nabi wa alihi bi suratil Fatihah. A'udzu billahi الذي قال أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله الله أكبر الله